Hey, salut, c'est moi, Jeff le loup. Tu es là pour écouter mon histoire? Parfait. Alors, écoute bien. Installe-toi, prends du popcorn, et voilà l'histoire. Voici l'histoire complète et absurde de Jemiah et la tache de ketchup. Une journée presque parfaite jusqu'à ce qu'il frappe. La place de la Fontaine brillait sous le soleil comme un nugget fraîchement frit. Les frites crépitaient, les sodas pétillaient, et la bande des 11 choubidous s'était installée à sa table fétiche du Super Bully Burger, temple sacré de la malbouffe locale. Jeff, le loup grognon et philosophe à lunettes, fixait son plateau. Il mangeait ses nuggets avec la lenteur cérémonieuse d'un moine zen qui contemple le vide intérieur. Oussama, lui, s'acharnait à boire son soda sans provoquer de tsunami gazeux. Spoiler, il échoua. « Mais t'as un problème de coordination, mec, » dira Jeff. « Non, c'est le gobelet qui est bancal. Il me juge. »« C'est un gobelet, Oussama. »« Justement, il est fourbe. » Enola, silencieuse, touillait son milkshake comme une voyante cherchant un signe dans la crème fouettée. « Je vois, une catastrophe approchait, » murmura-t-elle. Jeff leva un sourcil. « Ouais, ça s'appelle Jemiah. » Et effectivement, au centre de la table, Jemiah l'écureuil lavande, diva de la queue touffue et du drame, scrutait son burger comme un agent secret face à une bombe. J'ai dit sans cornichon. 100. Pas un seul, sinon je fais sauter la table. Mais non, t'inquiète, répondit Ophélie, battant des plumes fièrement. J'ai vérifié la commande moi-même. Toi, s'étrangla Cléo, allongée comme une étoile de mer dépressive. On est foutu. Ninichou, la renarde du chaos, trempait une frite dans le ketchup avec un sourire diabolique. Toujours traumatisée par l'incident du cornichon kamikaze de l'été dernier? Traumatisée? Non. En alerte perpétuelle, répondit Jemiah, la patte tremblante. Silence dramatique. Puis le bruit. Un crunch sinistre. Jemiah s'arrêta net, pupilles dilatées, respiration coupée. Ne me dis pas que, murmura Jeff. Jemiah ouvrit lentement son burger, et là, au milieu de la laitue et du fromage, un cornichon. Vert, luisant, insolent. Trahison, hurla-t-elle, comme une héroïne grecque découvrant sa tragédie. Elle brandit le cornichon en l'air comme si c'était un démon antique. Oussama paniqua. « Attention, t'as du ketchup sur les doigts !»« Je m'en fous. C'est une question d'honneur. » Mais le cornichon, glissant dans un éclat de sauce, lui échappa des griffes. Il fit un salto arrière, un triple axel, un 720 degrés de l'enfer et atterrit, bloc. En plein sur la queue lavande de Jemiah, une explosion de ketchup suivit. La place entière resta figée. Puis, Ninichou éclata de rire. C'est une attaque ciblée, le retour du cornichon du chaos. Kimberly sortit son téléphone. Attends, slow motion, zoom, hashtag Q en péril. Julien tapa du poing sur la table, plié de rire. C'est de l'art moderne? Appelez le musée, j'ai trouvé une œuvre vivante. Jemiah, rouge comme son ketchup, tremblait. Efface ça immédiatement. Trop tard, répondit Kimberly. Déjà 1200 vues. Et une pub sponsorisée pour des serviettes détachantes. Samuel se pencha, sourire en coin. Si tu veux, je peux t'aider à laver ta queue. Jeff releva la tête, froid comme la mort. Samuel, c'était pour aider? Tais-toi. Oui, chef. Gwenola, pragmatique, regarda la scène et soupira. Tout ce ketchup gâché, un vrai drame économique. Oussama, héroïque à sa manière, attrapa une serviette. Bouge pas, Jem, je vais t'aider. Il trempa la serviette dans son soda et frotta la queue de Jemiah. Le résultat? Une fresque rouge pétillante. Regarde, c'est encore plus rouge, non? Oussama. Si tu touches encore, je te frite. Enola claqua des doigts. Une brume glacée sortit de sa patte. Le ketchup gela en un bloc rouge scintillant. Voilà, résolu. T'as gelé ma queue, hurla Jemiah, courant en rond avec une stalactite sur le postérieur. Toute la bande éclata de rire. Jeff lui-même esquissa un sourire. « T'avais dit que ta journée serait tranquille », lança Ninichou, notant déjà dans son carnet « Épisode 3, la tache de ketchup ». « Je vais te brûler ton carnet, Ninichou. Trop tard, c'est déjà une franchise. » Cléo soupira. « Si quelqu'un me cherche, je suis morte à l'intérieur. » Julien, poète inspiré, déclama « Lavande et rouge sang, ode à une queue tachée. » Kimberly filmait toujours « C'est ma scène préférée. » Slow-mo sur le cornichon avec la musique de Titanic derrière. Jeff, calmement, posa sa serviette et se leva. La table se tut. Fin de la comédie. On va à la laverie. Jemiah, tu nettoies ta queue. Les autres, fermez-la avant que je vous trempe dans la sauce barbecue. Samuel ricana doucement, toujours la voix de la raison.
Non, dit Jeff, la voix du désespoir. Ils quittèrent la table dans un champ de frites écrasées, de rires étouffés et de taches multicolores. Le cornichon, lui, gisait au sol. Un héros tombé au combat. Sur le chemin, Jemiah marmonna « Je hais les cornichons ». Jeff répondit, le regard droit devant « Les cornichons, eux, t'adorent. C'est toxique, mais c'est sincère. » Elle éclata de rire. « T'es con, Jeff, je sais. » Et dans le ciel de Choubidouville, une mouette cria « Pickle Power ». Personne ne sut pourquoi. Fin de l'épisode. Une tâche, une légende, une morale, ne jamais sous-estimer un cornichon vengeur.